Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan. Pertama, kita bersyukur kepada Allah Ta'ala pada malam ini kita masih lagi diberi kesempatan lagi oleh Allah, ya, dapat hadir salat maghrib jamaah. Kemudian kita mengikuti lagi kuliah maghrib di dalam bacaan kitab Minhajul Muslim. Mudah-mudahan hadirnya kita dapat lagi untuk meningkatkan lagi ilmu, iman, amal, takwa, ya. Jadi ilmu, iman, amal, takwa. Jadi ini perlu kita usaha. Ilmu perlu kita pelajari, perlu kita banyak bertanya, membaca, itu untuk mendapatkan ilmu. Sebab man arada dunia fa'alaihi bil ilm. Nabi kata barang siapa nakkan dunia dengan ilmu. Wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilmi. Barang siapa nakkan akhirat juga dengan ilmu. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilm. Barang siapa nakkan dunia ndak, akhirat ndak. Tentu kita nak dua-dua sekali, ya. Berjaga. Jadi itu juga dengan ilmu, ya. Jadi iman pula karena kita usaha pula untuk meningkatkan iman itu. Karena iman kita ini kadang-kadang turun, kadang-kadang naik. Imanan yazidu wa yanqus. Iman kita kadang turun naik. Ya, tengoklah. Kalau suasana iman maka naiklah. Seperti mana yang saya baca dalam sembahyang tadi, surah Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya ciri-ciri orang-orang yang mukmin itu, hamba iman itu, idza dzukirallah, apabila disebut saja Allah, wajilat qulubuhum, gemetar hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imana, apabila dibacakan ayat-ayat Allah maka bertambah pula iman dia itu. Jadi perlu kita baca, ya, telaahi Al-Quran, Sunnah, ya, insyaAllah tuan-tuan iman kita akan meningkat. Jadi bila meningkatnya iman, sudah itu amalnya pun juga akan bertambah. Maka menjadilah kita orang-orang yang jadi dia hasil daripada ilmu, iman, amal, maka jadilah kita menjadi orang yang bertakwa. Jadi takwa itulah, ya, kemuncak segala apa juga usaha kita, ya, takwa. Dan malah seluruh perintah Allah, apa juga perintah sembahyang, puasa, zakat, haji, semuanya itu dengan tujuannya adalah takwa. Umpamanya sembahyang, allazi ja'ala salah tariqatal muttaqin. Allah Ta'ala menjadikan salat itu sebagai jalan tariqatal muttaqin, jalan orang-orang yang bertakwa. Nah, puasa itu, ya. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya, mudah-mudahan kata la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Haji begitu, ya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kata Allah. Ya, sebaik-baik bekalan itu
ialah takwa. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kita sambung ya kitab ni. Datang seorang laki-laki dari golongan Ansar, lalu bertanya kepada Rasulullah. Ini masih lagi dia punya tajuknya ada adab kepada orang tua. Datang seorang laki-laki dari golongan Ansar bertanya. Dia kata, wahai Rasulullah, apakah masih ada perbuatan bakti yang harus aku perbuat kepada kedua orang tuaku sedangkan mereka telah meninggal dunia? Itu soalannya. Boleh tak aku berbuat bakti kepada kedua orang tua kerana mereka sudah meninggalkan aku, meninggal dunia? Maka Nabi menjawab, ya. Jawapan Nabi ini melalui hadis riwayat Ibnu Majah, ya, dan juga Ibnu Ahmad. Nabi kata, "Naam." Jawapannya, "Naam." Ya. Hisalu arba, kata dia. Jadi ada 4 perkara. Naam, ada 4 perkara. Ya. Apa dia 4 perkara? As-salatu alaihima, mensalatinya. Namanya kalau dah orang tua kita meninggal, kita mau salatinya. Wal istighfaru lahuma, memohon ampun kepada Allah untuk mereka. Itu yang Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'afihi wa'afu dalam bacaan sembahyang jenazah. Tuh. Dan lagi apa? Wa infazu ahdihima, melaksanakan janji mereka. Janji mereka. Mungkin ada orang tua kita berjanji, ya. Ya seperti itu tuan-tuan. Mungkin ada berjanji, pokoknya dikumpul anak-anak, janji, ya, dia kata nanti kau semuanya itu perlu tuan-tuan. Kalau banyak harta tu perlu kita berwasiat sebelum kita meninggal. Jadi itu dilaksanakan janji itu. Punya tanah yang dekat Sungai Benut tu, kau wakafkan aja dengan apa binaan masjid surau. Itu kita laksanakan. Itu disebutnya wa infazu ahdihima. Kemudian wa ikramu sadiqihima, ya, memuliakan teman-teman mereka. Mungkin bapak kita ni ada yang kawan yang cantik, ya. Bapak kita ni kalau dah pergi mana-mana berdua je dengan kawan dia, kan, ya. Ini maka untuk kita berbakti kepada ibu bapa kita meninggal dunia, maka kita baik dengan kawan bapak kita tu. Ya, bapak kita. Banyak. Dia ni orang Pencin ni kadang-kadang kan aku tengok dekat Angsana tu lepak dekat Mi Rebus tu, kan. Dia di situ selalu. Sebanyak orang Kubina. Taman Kubina tu, masjid tu selalu datang ni, kan. Belanja kadang-kadang, ya, dia kawan-kawan 4-5 orang dia belanja Mi Rebus, kan. Baik. Tu kalau meninggal bapa kita, cari kawan dia yang selalu yang belanja Mi Rebus tu. Itulah dia, memuliakan teman-teman mereka. Itu di antara. Wasilatur rahim allati la rahmalaka illa min qabliha. Jadi memuliakan teman-teman mereka dan menyambung tali kekeluargaan yang kamu tidak memiliki pertalian kecuali dari adanya pertalian itu. Jadi itu di antaranya, sambung tali kekeluargaan yang kamu tidak memiliki pertalian kecuali ada pertalian. Apa maksud? Kita ni tuan-tuan, kalau kita hubungan nasab itu maknanya tali kekeluargaan.
Tapi ada yang paling apa? Yang paling lebih daripada nasab itu ialah tali persaudaraan, yang kita ada satu kalimah dengan sahabat kita. Pokoknya satu kalimah la ilaha illallah. Itu lagi kuat daripada hubungan kita dengan nasab keturunan. Sebab nanti apabila kita berada dalam kubur, malaikat Munkar Nakir akan nanya, wa ma ikhwanuka, siapa saudara engkau? Boleh tak jawab, saudara aku ada 7 orang. Saya ni anak yang paling sulung, memang kena penumbuk sulung. Boleh Munkar Nakir. Tak boleh jawab itu. Jawabannya wal muslimuna ikhwani. Orang-orang muslim itulah saudara. Sebab itu dalam ayat tadi yang dibaca yang tadi, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu innamal mu'minun ikhwah, bersaudara. Sesungguhnya orang-orang muslim, orang beriman yang satu akidah itu adalah bersaudara. Fa aslihu baina akhawaykum, maka damaikan di antara saudara yang berselisih, gaduh, selisih. Kadang-kadang kita ini berselisihan tu pasal ideologi kita berbeza, pahaman politik kita berbeza, akhirnya gaduh. Itu dia, ketepikan. Itu ya, itu perjuangan kita memang ada. Setiap orang tu ada dia punya perjuangan dia. Tapi bukan bermakna kita bermusuh, tidak. Juang untuk kebaikan maslahah di dalam ada hukum siasah dalam Quran, dalam agama. Siasah politik, tapi politik yang bersih, politik yang betul-betul mengikut hukum yang disarankan oleh Rasulullah SAW. Sebab ada politik itulah yang boleh membentuk kerajaan. Ya. Tiap-tiap Jumaat dikumandangkan ayat 59 surah An-Nisa. Ya ayyuhallazina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasulullah, dan juga kepada ulil amri. Ulil amri itu apa? Orang-orang yang berkuasa dengan kamu. Berkuasa. Kan ada itu. Wow, di situ wa'atab. Wa'atab ni hubungan taat kepada Allah, Rasul, wa ulil amri minkum. Jadi maknanya di situ menurut tafsir, kalau orang itu sudah dilantik menjadi satu kepemimpinan dan satu kerajaan, dalam hadis, walaupun dia itu hamba saja, hamba, maka kamu wajib mentaati dia, walaupun hamba. Dia lantik. Walaupun katakanlah sekarang ini dia pemimpin, ada ijazah, tapi ijazah palsu. Ijazah palsu pula. Ya, kalau dia hamba, tuan, kita wajib taat, apa lagi? Jadi itulah. Itu namanya tuan-tuan, ya, wa ulil amri minkum, orang-orang yang berkuasa. Siapa berkuasa? Ya. Jadi bila kuasa ini dia mengikut dia punya manhaj dia. Manhaj. Dalam sebuah kerajaan macam kita di Johor ni kan, dia ada 11 orang dengan exco sekali. Dia ada bahagian pengurusi perumahan, pengurusi jabatan kerja raya, pengurusi apa lagi? Ya. Al-ihwal masyarakat, kan? Itu oleh amri itu. Orang yang berkuasa, ada pengurusi agama, agama.
Jadi kalau kita pasal agama, jangan tanya orang yang pengurusi Jabatan Kerja Raya, maka kita tanyalah orang yang bagian agama. Itu di peringkat negeri, peringkat pusat macam juga. Ada Menteri Belia dan Sukan, ada Menteri Jabatan Kerja Raya, ada Menteri Jabatan Menteri, ya. Itu timbalan Menteri Jabatan Menteri, ya. Senator Haji Muhammad Arsad Al-Banjari. Jangan ketawa, jangan putih hari ini kan nama kau naik. Itu siapa tahu Tan Sri Mahyudin tiba-tiba siap apa Tan Sri siap. Kelah lagi asik keluar surah masjid sekarang aku bagi pangkat kau bagian urusan haji pula, menteri timbalan aja, timbalan menteri dalam timbalan menteri Jabatan Menteri, ya. Itu dia mewakili Ashraf Wajdi. Itulah itu yang beri. Ya. Jadi baik jadi. Kemudian ada pula disebut lagi bahwallazi baqiya 'alaika min birrahima ba'da mautihima. Itu perbuatan bakti kepada mereka yang terbaki bagimu untuk kamu lakukan setelah mereka meninggal. Lepas tu kamu pandai-pandai kat situ, kalau ada harta ke apa, kalau kamu ada tuang banyak kita setelah mereka meninggal, kurban tak boleh nama bapa kita yang sudah meninggal, kan? Macam mana dia nak kurban? Dia sudah tak kurban. Jadi nama kita, ya, kurban tahun ni, tapi pahalanya untuk bapa kita yang meninggal. Macam itu, tuan-tuan. Jadi itu yang disebut tadi. Lepas tadi dia mensalati, mohon ampun, melaksanakan janji, memuliakan teman-teman bapa kita yang masih hidup tadi, ya, menyambung tali keluargaan, memiliki pertalian, kecuali ada pertalian tadi, ya, perbuatan bakti kepada mereka yang baktinya tadi untuk kamu lakukan setelah mereka meninggal. Itu ya. Dan Nabi SAW sambung di dalam hadis ini, inna min abarra al-birra ayasilal rajula ahla wudda abihi ba'da aywalli. Sesungguhnya cara berbakti kepada orang tua yang paling baik, yaitu seseorang menyambung hubungan dengan orang yang dicintai bapa dia. Pada tu orang yang dicintai bapa dia. Siapa dia, tuan-tuan? Yang dicintai bapa dia. Ini boleh diartikan macam-macam. Rupanya bapa kita ni ada makwa, ada makwa, tapi tak sempat kahwin. Dia betul-betul cinta. Kadang-kadang selalu sebut-sebut bila tidur tu, kadang-kadang mengigau. Kata dia, Pak. Dia nak sebut Fatimah, Pak. Tapi sebab mak, apa isteri yang tua, Pak, Mak. Jadi itu yang dicintai dia. Maka kita berbaiklah kepada orang yang dicintai oleh bapa kita, ya. Siapa orang yang dicintai bapa kita, mungkin, ya, sahabat-sahabat dia yang dikasihi dia, teman rapat tadi lah, termasuklah tu, ya. Setelah meninggal, hadis riwayat Muslim, berbakti, ya, tadi itu. Ketika seorang Muslim mengakui hak-hak orang tuanya, melaksanakannya dengan sempurna sebagai bentuk ketaatan ia kepada Allah Ta'ala, sebagai bentuk pelaksanaan perintahnya. Ia harus melaksanakan adab-adab berikut.
Ini banyak tuan-tuan sekarang ni kan, kadang-kadang bapa kita ada harta apa semua kan, akhirnya menjadi satu persengketaan di antara adik-beradik. Jadi itu, sebab itu sekarang ini kita boleh wasiatkan 1/3 daripada harta yang kita miliki, kita boleh wasiat. Itu dia, ya. Mematuhi semua perintah atau larangan keduanya selama tidak mengandung maksiat kepada Allah Ta'ala, ya, atau bertentangan dengan syariatnya, kerana tidak ada ketaatan kepada makhluk untuk bermaksiat kepada Allah. Itu dia. Jadi kalau perkara-perkara kita boleh, macam kita taat kepada ibu bapa, kepada pemimpin, ya kan, selagi dia tidak menyuruh kita perkara maksiat, maka wajib kita. Kerana tidak ada ketaatan kepada makhluk untuk bermaksiat kepada Allah. Kerana Allah telah berfirman dalam surah Luqman ayat yang ke-15, surah Luqman, wa in jahadaka 'ala an tusyrika bima laysa laka bihi 'ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Surah Luqman ayat 15. Dan jika kata Allah keduanya ibu bapa kita ni memaksamu untuk mempersekutukan dengan aku sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu tentang itu, maka janganlah kamu mengikuti keduanya. Jangan ikut. Dia maksa kita berbuat syirik, membesarkan Allah, kan? Bercanggah dengan apa yang hukum hakam Allah Ta'ala, maka di sini kita tidak boleh mengikutinya. Jangan kamu mengikuti keduanya. Itu dia. Sebut fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Dan pergaulilah keduanya di dunia dengan baik. Macam orang punya, dia tu orang bukan Islam, bapak dia, tapi dia akhirnya dia masuk Islam, ya. Anaknya tadi masuk Islam, bapaknya belum lagi, maka wajib anak tadi berbuat kebaikan kepada bapak dia dengan wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Jangan pula kamu pergaulilah keduanya di dunia dengan baik. Kan bermakna putus, ya, teman-teman punya kita ni, bapak kita dia masih lagi bukan Islam, kita dah Islam, petai marai, ya, pergi je lah. Kita berziarah kepada bapak kita, gaul mereka yang baik. Kalau kita, ya, tunjukkan akhlak yang baik, ini orang Islam, dia masuk Islam baik betul akhlak, ya, kita bersantun kepada ibu bapa kita, akhirnya bapa dia pun dan akan tertarik mengenal Islam. Tu innama ta'at bil ma'ruf. Sesungguhnya perbuatan taat itu hanya pada perbuatan yang baik-baik, yang baik-baik. Jadi kita berbuat ketaatan itu hanya yang baik-baik ini. Jadi kalau perkara yang maksiat kita boleh. Itu disebut dalam hadis, ya, hadis di mana Nabi kata innama ta'at fil ma'ruf, ya. Sesungguhnya perbuatan taat itu hanya pada perbuatan yang baik-baik. La ta'ah li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Ini juga hadis, tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam bermaksiat kepada Khalik, yaitu kepada pencipta, yaitu Allah. Tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam bermaksiat kepada Allah. Itu dalam surah Al-Ahzab ayat 36, 36.
Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minah, tidak sepatutnya, kata Allah, orang yang beriman laki-laki, orang yang beriman perempuan, idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan sesuatu hukum, maka ada lagi hukum-hukum lain yang kita ikut, ada lagi hukum lain selain daripada Al-Quran dan Sunnah yang kita ikuti, bermakna kita telah menderhaka Allah, kita bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, barang siapa yang bermaksiat kepada Allah, barang siapa yang menderhaka Allah Ta'ala dan Rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat nyata. Nah itu. Jadi apa saja itu perintah Allah Ta'ala itu kita akur saja lah. Sami'na wa ata'na. Ya. Cuma sama ada kita mampu atau tidak mampu. Kita menurut. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Apa yang kita termampu. Jangan paksa-paksa. Allah katakanlah kita nak tahajud ke apa, jangan paksa-paksa tak tidur tak apa. Mata nak tidur, tidur aja lah. Kalau bangun, bangunlah. Itu. Sebab itu ada sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar kalau dia nak tahajud ini sebelum tidur. Oh, 1/3 malam tu belum tidur ni, tahajud lah. Ada juga orang tidur dulu. Nah, tu. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala, jangan dipaksa-paksa kita ni. Ya. Yang mampu. Macam kita sembahyang kadang-kadang usalli sampai 4-5 kali. Dia ni cari apa tu? Allahu Akbar, tak jadi. Allahu Akbar, tak jadi lagi. Ini susahlah sembahyang macam ini, tuan-tuan. Ya. Sedangkan Allah kata apa? Wa ma khalaqakum wa ma ta'malun. Wa ma khalaqakum, dan Allah menjadikan kamu dan perbuatan kamu dan ingatan kamu. Kita ni ya nak sembahyang khusyuk. Khusyuk. Macam mana pun khusyuk sembahyang. Macam mana cara nak khusyuk sembahyang? Ya. Kita tidak mempelajari tentang ilmu-ilmu sembahyang. Akidah kita pun kadang-kadang belum beres lagi. Ya. Macam mana? Tiba-tiba nak khusyuk sembahyang. Pernah Nabi cabar Sayyidina Abu Bakar, siapa di antara kamu ni yang khusyuk daripada permulaan sampai akhir, semata-mata ingat Allah Ta'ala. Saya Rasulullah, sekiranya kalau kamu boleh daripada permulaan takbiratul ihram sampai salam, aku akan bagi hadiah kamu persalinan. Persalinan termasuklah jubah ridha serban. Dia pun sembahyang. Masa dulu tasawuf itu diteringat, serban jenis apa yang dah dibagi Nabi ini? Ya, apa nama jubah kala apa yang Nabi bawa anak bagi ini? Teringat. Jadi kalau kita dengan sembahyang beria jangan bertumpuk, tak boleh. Kembali kepada ayat tadi. Wa ma khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan ingatannya. Kita tidak ada apa-apa. La haula wa la quwata illa billah. Kita tak ada apa-apa, tapi ada apa-apa. Tapi tak ada apa-apa, tapi sebenarnya tak ada apa-apa, tapi ada apa-apa. Sudah. Tak ada apa-apa. La haula wa la quwata. Tak ada daya upaya kita ni sebenarnya. Kerbiah. Tuan-tuan kalau nak khusyuk sembahyang, cuma pelajari surah
Al-Mu'minun daripada ayat 1 tu. Ayat 1 apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Itu dulu. Qad, sesungguhnya, aflah, mendapat kemenangan, ya, aflah al-mu'minun, orang-orang mukmin. Kita ni tuan-tuan nak jadi orang mukmin tu apa? Berimannya pun kita ni kan masih lagi macam iman taklid. Iman ni ada 5 peringkat. Iman taklid, iman ilmu, iman ainul yakin, iman hakul yakin, iman kamalul yakin. Ya. Majoriti umat Islam hari ini iman taklid. Iman taklid. Iman taklid ni apa? Ialah, sudah ke? Kamu sembahyang lah, sembahyang. Ya. Sembahyang. Apa hukum sembahyang? Sembahyang ni wajib. Wajib lah. Okey, wajib. Mana dalilnya yang kata wajib? Dalilnya? Dia tak tahu mendirikan dalil, menghujah dalil, tak tahu. Ya. Ya. Aku nak tanya lah, kalau sembahyang tu kau menyembah siapa? Menyembah Allah. Allah tu ada ke mana? Sudah. Dia tak ada jawab kan? Jawapannya penampar je. Banyak sungel betul loh, pam sekali dah. Ya, dia kata, dia tanya awak sembahyang menyembah Allah. Apa Allah buat sekarang? Allah nak buat sekarang sak plak sekali. Inilah Allah Taala buat sekarang. Gerakan hati aku, tangan aku untuk pukul kau. Jadi kalau aflahal mu'minun tu tuan-tuan, orang mukmin tu iman kan, iman. Macam mana kita menjadi mukmin? Iman itu sebutan, iman itu seruan. Kan banyak dalam Quran. Macam puasa, ya allazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan, diperlukan kamu berpuasa. Al-Jumaat, ya allazina amanu idza nudi shalah. Orang beriman apabila disuruh. Tapi ada lagi orang yang tak sembahyang Jumaat. Ya. Jadi iman dia ada, tapi tak mukmin lagi. Itu tuan-tuan. Sebab itu kalau nak khusyuk sembahyang masih akidah tu mantap. Jadi kalau aqada aflahal mu'minun, macam tadi ayat yang dibaca tadi, yang Al-Anfal tadi. Ya. Ini ciri innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya ciri-ciri orang mukmin itu apabila disebut saja Allah, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, gemetar hati mereka. Betul. Nah, okey. Sekarang disebut nama Allah ni bila? Macam azan. Itu sebut nama Allah. Azan. Ada tak kita rasa gemetar bila dengar azan? Kalau kita dengar azan tapi masih lagi macam tak indah lagi, malah ada orang azan dia berbuat. Ini lagi tak guna tuan-tuan. Ini memang biadab orang. Orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia boleh berbuat itu dia. Tak reti nak menjawab azan. Ini bukan idza zukirallah. Ini tuan-tuan. Betul sebagian nak khusyuk. Memang sampai bila pun kamu tak akan boleh khusyuk lah. Ya. Jadi orang mukmin itu bila dengar kalimah Allah je gemetar. Bila dibacakan ayat-ayat Allah tambah iman dia. Itu. Sebab itu dalam ayat tadi kan, kalau belum alladzina hum fi salatihim khashi'un, mereka-mereka yang khusyuk dalam sembahyang. Khusyuk lah. Ini hendak khusyuk sembahyang, tapi tengoklah akidah kita tak ke mana. Masih lagi kita mohon pertolongan. Padahal sembahyang hari-hari itu kita ucap apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan? Akan dikau saja kami sembah, akan dikau kami pertolongan. Tapi bila ada satu musibah apa semua,
Dia cari mambang, mambang tanah, mambang angin. Dia cari benda-benda yang khurafat. Padahal dia ucap, iya kan na'budu wa iya kan nasta'in. Sepatutnya kita sembah Allah, memohon pertolongan kepada Allah. Apa saja masalah kita, jangan minta tolong ke lain. Nabi Ibrahim tuan-tuan dibakar Namrud bakar. Datang malaikat, malaikat unit anginnya. Jadi unit dia tawarkan, wahai Ibrahim, macam mana kalau sekiranya kami hembuskan aja lah api yang marah supaya padam. Tak, aku tidak minta pertolongan kepada kamu. Nanti apa pula kata Namrud? Datang pula yang unit hujan pula. Apa kata kalau kami turunkan hujan dekat api yang marah? Tak. Dikata apa? Ini aku punya angkara, aku tanggung jawab. Ibaratkan macam istilah kalau kita makan nangka, kena kata nangka itu memang risiko orang makan nangka. Tapi ada tuan-tuan orang tak makan nangka karena getah dia, ini sial nama dia. Bukan risiko. Ada. Jadi aku tidak minta pertolongan. Sehingga Allah Ta'ala turunkan ayat. Turun ayat suruh api itu sejuk. Qulna ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, kata Allah, sejuklah, selamatlah atas Ibrahim. Sejuk. Tu hari kebetulan Pahat, orang ni tengah masak, tengah-tengah masak apa namanya? Goreng apa? Dekat tuan-tuan ya. Dia dekat Parit Belemang. Saya ceramah tengah hari, orang tu masak dekat tepi masjid. Sudah tu entah macam mana dia punya apa ni, dia goreng ayam tu hangit punya. Jadi masa tu dia tinggal tuala tak. Apa tuala? Tadi kan ustaz tadi kata baca aja kunna ya narukun barda wa salaman ala Ibrahim. Oh, tahu aja boleh. Dia pun baca. Masuk hospital tuan-tuan. Itu Nabi Ibrahim itu mujizat. Engkau macam mana nak? Dan tak mujizat. Orang tengah sembahyang kau masak, macam mana? Sembahyang berhentilah dulu. Masak tu. Ini pasal di kampung kan, kalau mau dirasul kan siang. Dan ya, saya ceramah dulu. Penat nunggu. Macam-macam sambutan. Ya. Ketua kampung berucap, ya. Ketua blok situ berucap. Nasibnya nasib perempuan yang tua lain, yang kanak-kanak lain, yang kanak-kanak menengah lain. Macam-macam kan. Yang tua tu menasib, ingat lagi macam ini. Dia tua 60. Rasulullah. Ustaz, kita kena kata dia, kalau tidak nanti dia tak tolong kita, merajuk. Dia memang hendak menunjukkan dia punya kumpulan, dia nak nasib satu lagu. Itu yang tadi kau macam yang macam ini apa pasal kan? Semuanya macam ini. Sudah tu pula macam ini pula. Itu dia. Itu dekat Pilda Tengaruh. Nah, itu tuan-tuan mati Allah Ta'ala ya. Jadi balik kepada yang tadi. Itu sebab jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tuan-tuan ya, kita di mana kita memohon kepada Allah. Jadi jangan kepada yang lain. Macam Nabi Ibrahim, Allah Ta'ala perintahkan Nabi ya. Macam Nabi Ayub alaihissalam ya, punya macam mana penyakit yang diderita oleh Nabi Ayub ya, itu adalah di antara ya syaitan punya kerja. Tapi Nabi Ayub alaihissalam disuruh oleh isteri dia doa pun dia kata dia aku malu kepada Allah, malu sebab aku diberi sihat dengan dikatakan 80 tahun beri sihat, takkanlah 18 tahun
sakit Nabi Ayub alaihissalam, tuan-tuan, betul. Kemudian disuruh doa. Isteri dia namanya Siti Rahmah, tuan-tuan, ya. Sehingga dibisik oleh setan, apa nak tunggu lagi, tinggalkan aja, dahlah berpenyakit itu. Mula-mula dia nak terpengaruh iblis, akhirnya ditinggalkan dia. Kalau engkau tinggalkan aku, kata Nabi Ayub, aku akan sempat kamu satu kali. Dalam Quran, tuan-tuan, ditinggalkan. Tapi disebabkan dia bersih balik. Akhirnya Nabi Ayub alaihissalam, dia tak berdoa. Allah Ta'ala perintah Allah, urkud birijlik muqtasalun baridu wa sarab. Hentakkan kakimu tuan Ayub ke tanah. Itu dibuat dia. Dia hentakkan kaki, ujung bilik kiri, muqtasalun, memancut air itu. Muqtasalun, kamu mandi dengan air yang terpancut itu. Ya, muqtasalun, barid itu maknanya air itu sejuk, kamu mandikan dengan air yang sejuk tadi, wasarab, kamu minum, sembuh tuan-tuan. Sembuh. Jangan pula nanti kita sakit pula, tiba-tiba keluar rumah dihantak kaki. Bukan yang air mancut, darah mancut. Samalah tadi itu yang tengah masak tadi, kunayana rukuni berdawasar, masuk hospital. Ini Nabi, ini mukjizat. Ya, setiap Nabi itu ada mukjizat yang digunakan. Wasarab, ini minum, sembuh kan? Bila dia sembuh, dia ingat, wah, ini istri aku pernah meninggalkan aku, sekarang aku nak sebat satu kali, sebut. Tapi satu kali dikumpulnya lidi itu 100 bilah, kali pukul aja sudah tersebutnya itu, pukul. Ini tuan-tuan. Coba kalau sekarang, kalau suami 18 tahun sakit, 18 tahun, 18 hari ulang-alik pergi hospital, silat-silat kumpulan Yasin ni dibawanya pergi hospital. Dah tak tahu, susah betul nak mati orang tua tu. Itulah dia tuan-tuan. Jangan jadi itu. Balik kepada kitab pula. Ini dia. Tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam bermaksiat kepada Khaliq. La ta'ata li makhluk fi ma'siyatil Khaliq. Menghormati keduanya, memuliakan urusan mereka, merendahkan diri kepada mereka, memuliakan keduanya dengan perkataan, perbuatan, tidak membentak keduanya. Ini sudah disebutkan dalam surah Al-Isra, ya. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffi wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Itu dia. Semuanya ada itu. Tidak membentak keduanya, tidak meninggikan suaranya melebihi suara keduanya, tidak berjalan di depan keduanya. Ini kepada ibu bapa kita. Tidak melebihi suara keduanya, tidak berjalan di depan keduanya, tidak mengutamakan istri ataupun anak atas mereka. Kita kalau ada istri, bapa ada takdirau lagi dah. Istri pula istri yang orang bandar. Sekali-sekali balik kampung. Balik kampung dalam tak tahu entah ada entah tidak. Dalam drama tu ada aku tengok. Bila balik kampung, panas lah bang. Panas jelah, rumah kampung tak ada aircon kan, panas, banyak nyamuk. Yang orang bandar kan, orang-orang daripada apa tu. Kita sekali-sekali balik kampung kan, kampung pada Haji Saleh. Itu contoh lah kan. Itu dia kan. Jadi jangan ada tu, mungkin drama je lah, mungkin tak ada kan. Tapi ada macam itu. Bang, besok baliklah kata dia. Panas. Tengok. Ini. Padahal kita menziarahi bapa kita. Ya. Jadi ini tadi. Ini jelas standar. Tidak mengutamakan istri ataupun anak atas mereka keduanya. Bukan maknanya kita mensia-siakan istri atau anak. Tapi janganlah macam-macam ada istri sibuk dengan anak tadi. Akhirnya bapa kita dibiar saja begitu. Begitu tuan-tuan.
Kalau bapak kita ni anak 10 orang, dia boleh jaga kita lah. 10 orang ini, tapi belum tahu anak yang 10 orang itu boleh jaga bapak dia. Tak boleh, belum tahu. Macam dekat ada Dr. Khaidir, pakar Abdul Samad. Ya. Dia tu bapak mentua dia sakit, orang Perak, dibawa sini. Dia khusus ada pembantu rumah tu jaga, sebab dia suami isteri bekerja doktor kan. Khusus saya setiap malam Khamis sedang belanja rumah dia, semua kerja-kerja khusus dia jaga bapa dia, di rumah, pembantu rumah. Ya tuan-tuan, begitu. Tidak memanggil keduanya dengan nama mereka, tapi dengan panggilan ayah, ibu, abi, umi, banyak kan itu. Dan tidak berpergian kecuali dengan izin dan redha dari keduanya. Taat. Itu yang tadi yang minggu lepas kan, yang ada seorang sahabat, dia ni hendak berjihad di jalan Allah, nak mengikuti berjihad dengan Nabi. Nabi tanya, kamu ada ibu, ada bapa? Ada. Lebih baik bapa kamu di mana sekarang? Dah berumur. Sekarang kamu tak payah pergi ke Rasulullah, kamu jaga bapa kamu. Itu juga adalah termasuk dalam jihad. Itu dia. Kira gitu ada. Ada tadi yang kedua. Yang ketiga, berbuat baik kepada keduanya dengan seluruh kemampuannya dengan berbagai bentuk kebaikan. Memuliakan keduanya seperti memberi berbagai bentuk kebaikan. Memuliakan keduanya seperti memberi makanan, pakaian. Macam bapak kita kan. Tadi aku tengok dekat sana, bapak dia, bapak dan mak dia dibawa, dibimbing, makan apa? Kacang pul. Dibimbing bapak dia, ya. Bagus macam itu. Ya. Menantu dia apa semua kan. Itu dia nak. Betul lah. Ini kalau sudah kawan tu dekat Kelantan hospital baru nak bawa apple. Mana? Kawan tu dah tak ada gigi. Sudah tu datangnya, ayah nak makan apa ayah? Nak makan apa? Kawan tu dah tak boleh lagi dah makan dah. Sebab itu masa dia boleh berjalan, dia boleh bawa aja. Bawa ke mana-mana. Apa yang hendak sekarang? Mana? Ayah nak pergi mana sekarang? KFC? McDonald? Aku nak Pizza Hut kata dia. Bagi je dah. Apa susah tuan-tuan. Tengok. Sekarang KFC biasa ni dia sudah di mana-mana ada, ya. Itu tak ada hal. Ini asyik asam pedas saja kan. Sekali-sekali dia nak juga makanan-makanan ala barat tuan-tuan. Biar situ. Ini asyik ubi kayu je kawan tu. Jadi jangan main. Itu hari dia udah masa marhaban, tiap malam ada jamuan. Jadi dinilai siapa yang jadi Johan. Rupanya yang menyediakan ubi kayu itu jadi Johan. Dia ubi kayu kemudian dengan ikan bilis macam sambal tumis, petai, dapat nomor 1, dapat hadiah umrah. Itu yang main-main, ya. Jadi itu, ya, pakaian, mengantarkannya berubat ketika sakit, kan? Ini memang kita dah lakukan sebenarnya dah, ya. Menolak hal-hal yang menyakiti mereka, mengorbankan jiwa sebagai tebusan bagi mereka berdua. Kan ada khutbah Jumaat, itu hari dia ni kononnya nak membalas jasa ibu 70 kali tuan-tuan kita pergi haji, tak boleh balas. 70 kali dia usung ketika tawaf, ditolak ketika sa'i, belum boleh kita, ya, membalas jasa ibu. Sebab ibu tu ada 3 perkara di situ. Dia mengandung, dia melahirkan,
dia menyusukan. Begitu bila Nabi kata kamu taat kepada Allah, Rasul, lepas tu ibumu. Siapa lagi ya Rasulullah? Ibumu. Siapa lagi ya Rasulullah? Ibumu. Siapa lagi ya Rasulullah? Ibumu. Siapa lagi baru bapak? 3 kali disebut ibu, 1 kali disebut bapak. Ibu. Ibu. Sebab bapak tak ada 3 tu. 3 perkara tu. Ibu ada. Dia mengandung, dia melahirkan, dia menyusukan. Bi'amain. Itu wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi 'amain an yashkur li wa liwalidayka ilayal masir. Surah Luqman. Ya. Apa kata Allah? Diwasiatkan kepada manusia, wasainal insan biwalidayhi hamalathu ummuhu, hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Kerana ibu itu wahnan ala wahnin, ibu mengandung, demi dia mengandung lemah, kelemahan 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, lemah tuan-tuan, kandung ya. Wahna wa fisalu fi amain, kemudian melahirkan, fi amain, menyusukan selama 2 tahun. Aniskuli kata Allah, syukurlah kepadaku. Wali walidain, dan terima kasihlah kepada kedua Allah. Wa ilayal masir, dan kepada kami kamu kembali. Ini. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala ya. Kalau takat kita belanja makan dan ni pakaian belum, dah sebelum pergi haji 70 kali pun tak terbalas ya. Jasa ibu. Sebab itu doa ibu tu, cakap dia tu tuan-tuan jadi doa. Dia cakap jadi doa. Janganlah kalau kita ada ibu bapa lagi dimanapun kena cari. Saya dah tak ada dua-dua dah. Dua-dua dah meninggal tuan-tuan. Ya. Kalau ada di ujung manapun kita datangi dia. Tak ada dia. Jadi caranya tadi itulah. Yang baik-baik dengan bapa kita dulu siapa? Itulah yang kita kita pelawa dia makan, minum ya, yang kamting dengan bapa kita dulu. Sama-sama. Bapak kawan ni garang dulu, ngaji tampar dia lah kita ya. Kalau tidak tak jadi manusia kita ni. Dia pakai rotan, salah je. Swat lah bukan sin, bodoh. Swat, tahu siapa huruf dia dekat mana tu? Siapa huruf? Sapir tu apa dia? Wah, garang betul. Sapir ni bunyi siulan. Siulan apa? Piramli. Bukanlah sialan burung lah. Betul lah kata dia. Betul tompok. Sebab itu saya kalau ngajar Quran, saya akan balas dengan murid itu. Hutan. Saya tak nak mengajar ya, dulu masa Utaraya ada Ustaz Jamil tu, dia ada pengalaman mengajar budak-budak. Sebab dia pernah mengajar kat Brunei. Saya belajar kawan orang yang sudah tahu huruf aja, yang sudah menghalusi, ada taranum mujawad, okey kawan buat. Bangsa yang apa? Wa minan ya ayyuhalladzi qu anfusakum. Qu anfusakum lah. Ada satu tu, terus dia macam pekak. Syukurlah Ustaz, terima kasih dia. Kalau tidak aku macam lain macam je. Tapi bila Ustaz hentak tadi meja tu, terus macam selompat, kalau apa ni, kalau ni selaput ni pecah dia. Maka sekarang saya tak pekak lagi gitu dia. Tengok. Itu tuan yang pekak-pekak tu sudah belajar kawan. Jadi itulah ya. Jadi akhir menyambung hubungan keluarga yang tidak ada padanya kecuali dari mereka berdoa memohon ampunan kepada Allah untuk keduanya, melaksanakan janji keduanya dan memuliakan taman-taman keduanya. Itulah ya. Jadi itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah.
Mudah-mudahan habis dia punya. InsyaAllah yang akan datang mula adab terhadap anak-anak. Jadi takat itu dulu. Aku qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma adina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamil bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka al huda wa tuqa wa afafa al ghina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.